ymlaen i'r frwtlan. Gyda peint i fi. Chi wedi codi'n fore iawn, Mr Jones? Gynt na'r wel hyd yn oed? 24-hour service. Right. Ladies, brecwast. Dwi'n hwyr. Wel, Pam sa ti'n effro fi? pam ddylswn ni dy helpu di i wneud yn rownd di? Paid â dechrau hyn eto. Dylan, Be? ti'n gwybod bod chdi'n edrych yn hollol stupid yn y dillad yna? Si, dylu te. Be ti'n meddwl bod ti'n neud? Efo llefrith. Wy'n gallu gweld ni. Wel? Wel be? Wel ble ti di bod? Allan. Smydwch. Grynda, mate. Wy'n Bryn o Foes. Nawr mae'n amlwg i fi bod amser da ti. So allu di wneud rownd i fi. Reina fyna. Ni bethau gwell i ni, diolch. Fel beth? Gwely. Dwi wedi weld o eto. O, chwarae teg, ti'n hered yn godi nôl y llefrith yma. Tid, pan ni gael panad dach, ia? Sori, be mae'n hwyr. Cynnar bore yma, Bob. Yn ia. Disgwyl delivery. Siw bod ti'n anodd gadael y gwely rwy'n sy'n mynd arfer, lle. O, dwi'n nim. Mae gweld afall i wawr yn torris, ni. To wir. Ewa, Dylan ti edrych real boi yn y dillad na. Ti'n meddwl? Wyt wir, smart iawn. Dyhwr. Bob. Fel? Drach yn dda, dydi? Hwnd o gorau, de. Wyt ti dal i chwilio am fwyd, dwad? O fyre ti aros tan heno tan gyda chwanag o Liz, ysdi? Liz? Ie. Bwyd Albert. Albert? Ie. Dwi wedi fydyddio fo'n Albert. O. Sef fedri di fydyddio? Ys godyn? O, trystio chdi daflu dŵr oer am ben bob dim. Eli, pam na deud i'r ysgol ar dy feic? Cyfle chdi drio'r helmed newydd? Da chi'n meddwl sef Bob Bakes o roi pres yn ôl? Mei, o'n i jyst eisiau... Mae Mei di digio, dwi'n meddwl. Be ti'n wybod am un byd? Temper. Beth, di gorffan? Na, ddo. Cysgu'n hwyr e? Ie, ond na, Gyn i ddwy rownd ys. O, well chdi siapio ni. Wyth dy chwech o enw hyd yma. Mae rai ni mynd ar ôl merch llia. Sa nhw gyd wrth i bodda'n cael gwisgo trwy sister ysgol. Mae'n bod nhw ormod ofn pechu Jim. So ti'n gallu mynd ar ei holan o, fel? Ta dim hefo ni. Bell i ffwr. Gyn i wbeth arall ar meddwl, does? Be? Wbeth arall mewn trwsus? Dwi dyr yr hoed yn ei go iawn, do. Be? Yn ei drwsus, o? Eli, sa mond eisiau chdi ddeu sori. A dyna dwi'n drio nid yn gymryd chance i fi. So Johnson panad cyn dolyg, lle. Ta ti'n munud, Bob. Mae Lina dal i ffwr yn sal a meitha diwrnod ffair yn yma. Oce, sori. Dwi'n biwis yn brias, di. Di hoff o'n wely. Felly ni'n clywed. Eli, pam wneud i atsa fo rwan?
Dwi'n mynd i siarad o fama na chdi. Mae dim bron yn barod, Fion? O, Dylan. O'n i'n meddwl mai Fion oedd na. Na, fi sy'n ei rhwng Fion bore yma. Be, oeddi Fion yn sal neu rhywbeth? A di gael sac gyn Mrs Morgan mi. Y sac? Bobl bach. Am be? Am achub eich bwtsi chi, Mrs Samuel. O, felly wir. Ne, gawn ni weld y bwti yna. Iawn ni, Mrs Hughes. Ie, mae rhywun yn trio i oraf ar plant, mae dyna'r diolch mae rhywun yn ei gael te. Pwy sy'n ei chael ei nawr, ti? Dim clem. Pint a wigen, please. Pint a wigen? £1.50 i ti. Ni'n yn bancach na ti gofio. A mae hwn yn bihafio gobeithio. Hwyl. Lwch, mi o fel ein a digwydd eto, iawn? Hwyl. Dwi wedi hen flino cadw cefn ar plant na. Ti'n mynd sŵn o fel bod ti'n cadw cefnau nhw? Wel, o leia, dwi'n onest. Wyt ti'n ddau ddim yn ddimoli codla nhw. A mae'r dyla na, yr un mor wael a'i chwaer o. Be sy'n bod y bobl i ddim yma? Llan o ddim aros 2 funud am un bapurau nhw. Mae nhw'n talu amdani nhw tydyn. Pam ddylsa nhw arod aros? Sa ti'n tyngu bod i bywydau bach nhw'n dibynnu arnyn nhw? A dy beth war y teg i Dylan o 2 rownd o fe bore yma? Wel, pam sa ma'n codi'n gynt ta? Let's go around a shop, lady. Hello. What's going on? Yeah. Yeah, we go bronze. Fedrwch helpu chi? Falle gallwch chi? Ti do na ffi. Gyd i rownd arall cyn bod hir gyd i weld. Ydy o i chdi? Just meddwl. Weddi. Tyd? Y Times. Y Sunday Times. A'r Mail on Sunday. Dim ar ddydd Sul, ond i fe? Ond oedd y sil. Ie. O, ie. A golwg bob dydd Iau. A siawt bob pythefnos. I fi. Siawt bob bythefnos i chi. Iawn. Na fe. O reit. Mae yna un peth. Gobeithio fydd e ddim yn broblem i chi. Ar un o'r ynysoedd bach na ar y fennau mae dad a fi'n aros. Ydw e'n bosibl? Ydy. Ydy. Mae mor neis gael pobl ddiet yn yma i fwynhau hunan. Da ni wedi'n bendithio o golygfeydd bendigedig wyddoch chi. A mae nifer o ardaloedd bach tlws o gwmpas y lle mae dylech chi eich tad yn weld â nhw. Sa fawr ddim i'w wneud ar gyfer y tourist O, neu tourist sy'n Wi eisiau gair i chi. Y fi? Ie, chi. Pwy da chi, lle? Wy'n clywed bod chi wedi rhoi sac i'r Fion fach na. O, mae ddrwg yna, dwi'n gweld pa fusnes. Y cwbl nath i oedd helpu hen ben synrweg. Ond fyddech chi ddim yn deall pethau fel na fyddech chi? O, na, nid chi, Mrs Elizabeth Morgan, y snoben fel y gi chi. Licen i'ch gweld chi mynd mas peth cynta y bore a chario bag trwm o bapurau. Mae eisiau cyfraith i ddysgu gwers i rai fel chi. A ma rai i gael. Os! Jiw. Amser ysgol, ie. Ram sam banad wan, ta? Am ti'n nosi, lle?